Atan bibalrang balengjok, mirang ong·do man·angengaha. Iako chingjolo ia miko jue ineba agana, mitamrang juai mi ineba agana. Iara a·bri jolo ge·genchim ong·ode, iara a·a jeja. Unigimin ianoni manderang ia miko bi·na namnikbata. Da·anpak ia gamani somaio mikkachima bang·e man·jaoba, da·o mi bibal balmitingo, namchabamitingo, adita mikkachini dakchakaniko man·e kragita mimisirang silbaaha. Indiba uamangni nomil romiting somaio kragita mikka bitirangko man·jani a·sel name ja·tingrang silna gita man·jaha. Indiba jeba ong·bo, da·o mi ong·miting somaio adita mikkachimarangko wae on·anichi kragita mi bibalrang ong·aha. Birong dakgen, dakjagen iakode da·o agana man·kujaenga. Indiba mikka da·o gita name on·aia ong·ode, indide haida birongrangba kragitan ong·gen ine anga ka·dongsoenga. An·chingni A·chik a·songni ning·o bang·a ge·a gamanirango ia bilsi a·bri jolo mikkachimarangna neng·nikaniko man·aha. Gamanani somaio mikka uanirang changsan tipchanganirangko man·aha. Indiba jeba ong·bo, da·o ia bibal balmiting somaio kragita mikkarangko on·anichi adita mi bipangni silbaaniko aro mi bibalrangni okgnange ong·baaniko nikna man·enga. Anga ka·donga, ia October ja bon·angaona kingking, November a·bachengaona kingking mikkarang wae on·genchim ong·ode, kragitan haida a·bri jolo jeo jeo mikkachi name on·aha, unode aditan mi birongrangkoba man·gen ine ka·dongsoenga.